Ya teman-teman, berjumpa lagi. Ini tentang mesin cuci motor atau mobil ya. Jadi kalau teman-teman semua sudah cek ganti seal semua, ternyata ada satu kewalahan di sini. Jika menemukan seperti ini, nah ini harus ganti. Hancur kok sealnya. Ini juga perlu teman-teman waspada. Kalau pencuci motor ini tidak bisa sedot air dan menyemprotkan air lewat ini, itu ada kerusakan. Kalau video itu kalau tahu bisa begini dia.